Поздравительное слово предоставляется Başkanu Гагаузии Михаилу Макаровичу Формузалу. Zaman hayır olsun, saygılı, gözäl bir küü Gaydar yaşayanı. Saa olasınız, ani davet ettiniz beni, çaardınız bu yortuya büük. Da şindi bän düşünerim, aklıma geler, açan küçüktüm, nicä lafedärdilär, ani gelini lääzım almaa Gaydardan, pek gözäl kilimneri onnarın. Sorardılar düündä, nicä gelin, gelin diil, ama çiizi pek gözäldi deerlär. Bän şindi buradan gelin alamayacam, bän evliyim, var üç uşaam. Ama çocuuma söleyecäm, baksın. Bu kadar çok kilim, ne kadar gördüm. Şindi halizdän akıllı yaptınız. Ani kendi küüyünü methedersiniz bütün dünneyä. Kim bölä iş yaptı? Kimsey yapmadı. Genä Gaydar на белом коне впереди, ölä mi, osa diil mi ölä? Bän sizä adêrım, ani gitmeyecäm küüdän almayınca satın iki kilim büün. Gezecäm, hepsi 65 kilimi bakacam, ikisini ayıracam, şindi alacam, kalanını sora alacam. Gözäl yapêrsınız, ani eski adetlerimizi, ani bizim bobalarımız, dedelerimiz, analarımız bizä braktılar, kullanêrsınız onnarı. Gözäl yapêrsınız, ani toplêêrsınız bütün Gagauziyadan da insan gelsin, katılsın sizin bu yortunuza. Burada var televizion programalar. Yarın, büün, avşamüstü görecek bunnarı bütün dünnä. Amerikada görecek, Germaniyada görecek, Avstraliyada, neredä yaşêêr gagauzlar, ama biläsiniz, ani gagauzlar herbir köşedä yaşêêrlar. Bütün dünnedä onnar var. Onnar var nasıl görsünnär, nasıl geçirdiniz büün yortuyu burada Gaydarda. Şindi lääzım yapasınız ölä, ani yıl-yıldan taa zeedelensin bu kilimnär burada. Taa çok insan gelsin. Taa çok televizion programa gelsin sizin küüyä. Ani musaafirlär gelsinnär Amerikadan da, başka küüdän dä, başka erlerdän dä gelsinnär, dursunnar bir-iki gün burada, şarabı da daatsınnar, piinirleri dä, maazalarda da geçsinnär, bilsinnär, ani gelinnär yapêrlar gözäl kilimneri burada. Düşünsünnär, bän benim ooluma söleyecäm. Yok nicä gelmeyin, yok nicä geleyim boş ellän. Hazırlayın, bän dä sizä birkaç podarka, baaşış hazırladım. İsteerim onnarı okuyasınız. Şindi mi okuyacenız, osa sora mı? Sora mı okuyacenız? Bana deerlär şindi, halatlêêrlar, şindi deer lääzımmış. Da, ozaman küüdä çok insan yaşêêr, ani kendi trudunu koydu, çok koydu. Da çok izmet etti kendi küüyünä, ani büünkü gündä bilsinnär sizin küüyü. Seviner canım da, açan görerim, ani işleersiniz birliktä. Var annaşmak primarlan, var annaşmak deputatlan, var annaşmak popazlan. Açan küüdä popaz, primar hem dä politseyskiy annaşêrlar barabar, o küüdä var porядок. Kimsey bir tauk çalmêêr, kimsey bir ördek çalmêêr, kimsey kimseyin maazasına girmeer. Ölä mi? Bölä lääzım ileri dooru da yapasınız. O üzerä isteerim saa ol demää te insana, ani çok trud koydular Gaydar küüyünä. Hazırladım sizä. Gözlüksüz даже çekederim okumaa. За многолетний добросовестный труд в сфере здравоохранения, значительный вклад в дело охраны здоровья населения присвоить почётное звание «Заслуженный медработник Гагаузии» Чабан Варваре Тимофеевне. Neredä Varvara Timofeevna? 40 yıl trudu koydu sizin küüyä, sizin saalıınıza. Vererim bunu sizä. Bän giderim. Elinizi dä öperim. Saa olasınız siz dä. За многолетний добросовестный труд в сфере образования, значительный вклад в дело обучения и воспитания подрастающего поколения присвоить почётное звание «Заслуженный педагог Гагаузии» Калинской Алле Павловне. Сейчас председатель Народного собрания Гагаузии вручит грамоты, которые мы подписали вдвоём с ним. Это за огромный вклад в развитие села, активное участие в жизни села и в связи с престольным праздником храм села наградить почётной грамотой башкана и Народного собрания Гагаузии советника примарии села, историка-краеведа Куру Фёдора Савельевича. За огромный вклад в развитие села, активное участие в жизни села и в связи с престольным праздником храм села наградить почётной грамотой башкана и Народного собрания Гагаузии учителя гимназии села Гайдары Капсамон Аллу Михайловну. За огромный вклад в развитие села, активное участие в жизни села и в связи с престольным праздником храм села наградить почётной грамотой башкана Народного собрания Гагаузии директора Дома культуры села Гайдары Баку Фёдора Дмитриевича. За огромный вклад в развитие села, активное участие в жизни села и в связи с престольным праздником храм села наградить почётной грамотой башкана Народного собрания Гагаузии директора общества с ограниченной ответственностью «Узвиком» Попаз Зинаиду Ильиничну. Где Зинаида Ильинична? Вот говорят, даже сегодня работает она. За огромный вклад в развитие села, активное участие в жизни села и в связи с престольным праздником храм села наградить почётной грамотой башкана и Народного собрания Гагаузии Балканы Иванну Гавриловну. За огромный вклад в развитие села, активное участие в жизни села и в связи с престольным праздником храм села наградить почётной грамотой башкана Народного собрания Гагаузии работника Центра здоровья Иванову Любовь Дмитриевну. Нету, да? Но мы не можем в этот день храмовый не сказать спасибо батюшке. Спасибо за его пасторское наставление, за служение. Спасибо за то, что храм такой красивый у вас. Спасибо, что нравственно-духовное начало в селе Гайдары всегда было на высоком уровне. И это сделано благодаря работе батюшки. Скажем ему спасибо. Очень жаль, что нет с нами сегодня порадоваться отца Ильи. чтобы он это увидел своими глазами, вместе с нами порадовался. Вот. Но давайте скажем батюшке тоже спасибо, поздравим его с храмовым днём, пожелаем ему крепкого здоровья, долгих лет служения, чтобы он вместе с вами, рядышком с вами всегда был и служил Богу, и чтобы те традиции гагаузского народа, глубокие традиции христианской нормы морали, чтобы они очень долго, долго, долго всегда были рядом с нами, чтобы мы следовали заповедям Божьим, чтобы боялись Бога и чтобы мы вместе жили в мире и согласии. Спасибо.